Austatud Riigikogu, täiskogu VIII istungjärgu 7. töönädala algus. Eelnõude ja arupärimiste üleandmine. Palun! Vabariigi Valitsuse esindajana Heili Tõnisson, ole hea! Austatud esimees, hea Riigikogu! Vabariigi Valitsus algatab täna 3 seaduseelnõu ja esitab 11 Riigikogu otsuse eelnõu. Esimeseks, maaelu ja põllumajandusturu korraldamise seaduse muutmise ning sellega seonduvalt teiste seaduste muutmise seaduse eelnõu. Riigikogus esindab seaduseelnõu menetlemisel Vabariigi Valitsust maaeluminister Tarmo Tamm. Teiseks, tööstusheite seaduse muutmise seaduse eelnõu. Selle seaduseelnõu menetlemisel Riigikogus esindab Vabariigi Valitsust keskkonnaminister Siim Kiisler. Kolmandaks, täitemenetluse seadustiku muutmise ja sellega seonduvalt teiste seaduste muutmise seaduseelnõu. Selle seaduseelnõu menetlemisel Riigikogus esindab Vabariigi Valitsust justiitsminister Urmas Reinsalu. Neljandaks, Riigikogu otsuse eelnõu. Kaitseväe kasutamise tähtaja pikendamine Eesti riigi rahvusvaheliste kohustuste täitmisel konfliktijärgsel rahutagamismissioonil Liibanonis, Iisraelis, Egiptuses ja Süürias. Viiendaks, Riigikogu otsuse eelnõu. Kaitseväe kasutamine Eesti riigi rahvusvaheliste kohustuste täitmisel Põhja-Atlandi lepingu organisatsiooni reageerimisjõudude koosseisus. Kuuendaks, Riigikogu otsuse eelnõu. Kaitseväe kasutamine Eesti riigi rahvusvaheliste kohustuste täitmisel Ühendkuningriigi ühendekspeditsiooniväe koosseisus. Seitsmendaks, Riigikogu otsuse eelnõu. Kaitseväe kasutamise tähtaja pikendamine Eesti riigi rahvusvaheliste kohustuste täitmisel Prantsusmaa sõjalisel operatsioonil Barkhane Malis. Kaheksandaks, Riigikogu otsuse eelnõu. Kaitseväe kasutamise tähtaja pikendamine Eesti riigi rahvusvaheliste kohustuste täitmisel ÜRO rahuvalvemissioonil Liibanonis. Üheksandaks, Riigikogu otsuse eelnõu. Kaitseväe kasutamise tähtaja pikendamine Eesti riigi rahvusvaheliste kohustuste täitmisel väljaõppe- ja nõustamismissioonil Afganistanis. Kümnendaks, Riigikogu otsuse eelnõu. Kaitseväe kasutamine Eesti riigi rahvusvaheliste kohustuste täitmisel Põhja-Atlandi lepingu organisatsiooni või selle liikmesriigi, Euroopa Liidu või ühinenud rahvaste organisatsiooni juhitaval muul rahvusvahelisel sõjalisel operatsioonil sellesse esmakordsel panustamisel. Üheteistkümnendaks, Riigikogu otsuse eelnõu. Kaitseväe kasutamise tähtaja pikendamine Eesti riigi rahvusvaheliste kohustuste täitmisel Euroopa Liidu sõjalisel missioonil EUNAVFOR Med Sophia. 12. Riigikogu otsuse eelnõu. Kaitseväe kasutamise tähtaja pikendamine Eesti riigi rahvusvaheliste kohustuste täitmisel Euroopa Liidu väljaõppe missioonil ja ÜRO rahutagamismissioonil Malis. 13. Riigikogu otsuse eelnõu. Kaitseväe kasutamise tähtaja pikendamine Eesti riigi rahvusvaheliste kohustuste täitmisel rahvusvahelisel sõjalisel operatsioonil Inherent Resolve. Ja 14. Riigikogu otsuse eelnõu. Kaitseväe kasutamine Eesti riigi rahvusvaheliste kohustuste täitmisel Põhja-Atlandi lepingu organisatsiooni missioonil Iraagis. Nende Riigikogu 11 otsuse eelnõu menetlemisel Riigikogus esindab Vabariigi Valitsust kaitseminister Jüri Luik. Aitäh! Olen juhatuse nimel vastu võtnud 14 eelnõud ja kodu- ja töökorra seaduse järgi käitume nendega edasi. Nüüd üks teade, täna pärast täiskogu istungi lõppu toimub siin istungisaalis president Trumpi toetusrühma asutamiskoosolek, kokkukutsuja on Peeter Ernits.
Kohaloleku kontroll, palun! 81 Riigikogu liiget on kohal. Päevakorra kinnitamine. Ma saan aru, et on elevus. Päevakorra kinnitamine. Austatud Riigikogu, panen hääletusele 8. istungjärgu 7. töönädala päevakorra. Palun võtta seisukoht ja hääletada! Päevakorra kinnitamise poolt on 81 Riigikogu liiget, vastu ei olnud keegi, üks erapooletu. Päevakord on kinnitatud. Ja esimesena on päevakorras arupärimine, mille on esitanud Riigikogu liikmed Yoko Alender, Meelis Mälberg, Heidy Purga, Peep Aru, Keit Pentus-Rosimannus, Lauri Luik, Taavi Rõivas, Urmas Kruuse, Valdo Randpere, Aivar Surva, Ants Laaneots, Jüri Jaanson, Toomas Kivimägi, Marko Mihkelson, Jürgen Ligi, Artur Talvik, Kalle Palling ja Arto Aas. Arupärijate nimel Yoko Alender, palun! Austatud juhataja! Head kolleegid! Austatud minister! Selle Trumpiga peab siis pisut ootama, räägime kõigepealt kohalikest asjadest. Lugesime eelmisel nädalal taas uudiseid Eesti laste liikumisaktiivsusest. Hinnang on sel aastal napilt rahuldav ja seda seetõttu, et arvesse läksid ka kõige nooremad, kes käivad väga palju huviringides, mis siis korvab vähese argiliikumise. Teismelistel, kellel huviringe vähemaks jääb, langeb aktiivsus mitte rahuldavaks. Meist lapsevanematest pooled on ülekaalulised. Eeskujud algavad siit. Jalgrattasõit on üks parimaid viise igapäevase argi liikumise kaudu saada piisav tervislik füüsiline koormus. Pool tundi tööle või kooli ja teist sama palju tagasi tagab piisava liikumise. Seetõttu on ka mujal maailmas nii põhjalikult asutud tegelema jalgratta kasutuse edendamisega. Süsteemne edendamine tähendab minu meelest seda, et on seatud riiklik eesmärk, plaan, kuidas sinna jõuda, rakenduskava ja eelarve. Seda plaani peab avalikus saama kuskilt lugeda ja jälgida, mida on tehtud. Süsteemne edendamine tähendab riigi juhtimisel kõigi kasutuse aspektidega tegelemist, tervise, sotsiaalse ja kultuurilise poolega, ehk siis regionaalpoliitikat, keskkonnaloomist, nii infrastruktuuri kui teadlikkuse arendamist. Rohujuure tasandil on Eestis tubli ratta kasutuse edendamise liikumine. Õigemini on neid palju, aga üksi võivad tulemused jääda juhuslikud ja nii on üle Eesti olukord väga erinev, tihti juhuslikult kujunev. Hiljuti, kui jõudiski Riigikokku rahva algatuse korras... Vabandust, Yoko! Rahvasaadikud Lenk ja Savisaar. Hallo! Minu suur lugupidamine, teie mõttevahetus on kindlasti väga vajalik, aga kuna te teete seda kõlakojas, see segab teisi. Hästi, Kosta. Aitäh. Palun jätka. Aitäh, hea juhataja. Hiljuti jõudis Riigikokku rahva algatuse korras eelnõu, mis suurendaks ratturite turvalisust teedel ja maanteedel. Lisaks mõned kohaliku tasandi näited. Tallinnas on olemas super hea jalgratta strateegia, mis koostati valimiste eel, aga rakendust ei ole tänaseni näha. Viljandi kaasavas eelarves on hetkel üks finaaliteedest, mida kohalikud saavad toetada just rattaparklate loomine. Tartus on kaasava eelarve raames langetatud kõnniteede äärekivisid, et kõige väiksemad saaksid vändata mõnuga.
Lõpetuseks kommentaar neilt, kes juba aastaid korraldavad üle Eesti ja öiseid rahvakogunemisi. Kogunetakse selleks, et koos jalgratastega sõita, nimelt Tour de meeskond, kes peale aastate pikkust kogemust tõdeb, et osalejaid on üritustel murdu. Kõigis Eestima paikades saab kuidagi moodi sõita, aga kuskil ei ole hea. Kui lausa pealinnaski ei saada strateegilise muutuse juhtimisega hakkama, kas tõesti ootame riigi poolt, et omavalitsused üksi looks tingimused tervislikumateks valikuteks? Ja seetõttu esitame ministrile järgmised küsimused. Millal hakkab riik tegelema jalgratta kasutuse edendamisega riiklikul tasandil? Kas selleks on olemas plaan ja rakenduskava? Millised aspektid ülal mainitutest on kaetud? Ja lõpetuseks, oleme ju järgmise aasta eelarve läbirääkimistes. Kui suur on jalgratta kasutuse edendamise riikliku tasandi eelarve? Suur tänu! Arupärimisele vastab majandus- ja taristuminister Kadri Simson. Palun! Lugupeetud Riigikogu esimees, head Riigikogu liikmed, tänan arupärijaid arupärimise eest ja olen valmis neile kolmele küsimusele vastama. Esiteks, millal hakatakse tegelema jalgratta kasutuse edendamisega riiklikul tasandil? Vastus. Jalgratta ja jalgteede arendamine sai alguse Euroopa Liidu finantsperioodil 2007-13. Kus selleks investeeriti kokku sekka 43 miljonit eurot, millest 36 miljonit eurot moodustas Euroopa Liidu kaasfinanseering. Jalgratta ja jalgteede rajamisel alustati projektidega, mis panustasid linnade lähipiirkondade jalgratta ja jalgteede rajamisse. Eesmärk oli arendada keskuste ja tagama vahelisi ühendusi ning suurendada säästvate liikumisviiside kasutajate osakaalu. Sarnane rahastus ja programm jätkub perioodil 2014-20. Näiteks Euroopa Liidu fondi meetmetest linnapiirkondade jätkusuutlik areng ja piirkondade konkurentsivõime tugevdamine. Lisaks rajab jalgratta ja jalgteid ka Maanteeamet liiklusohutuse eesmärkide täitmiseks erinevate teede rekonstrueerimise projektide hulgas. Jah, tuleb tõdeda, et jalgratta ja jalgtee üheskoos pole kindlasti sama kvaliteediga jalgratturitele kui ainult jalgrattatee. Sest seal saavad liikuda nii jalgratturid, tasakaaluliikurid ja jalakäijad. Kuid silmas tuleb pidada, et linna lähialadel on tänasel päeval see hetkel piisavalt tasakaalus alternatiiv arvestades liiklemistihedust. Nõudluse suurenemisel võivad tulevikus olla ka linna lähipiirkondades eraldi jalgrattateed vajalikud. Teine küsimus. Palun kirjeldage jalgratta kasutuse edendamise plaani ja selle rakenduskava. Kuidas on plaan seotud tervise, sotsiaalse kultuurikeskkonna ja regionaalpoliitika aspektidega. Vastus. MKM on koostöös partneritega välja töötamas 2021 plus perioodi riikliku transporti ja liikuvuse arengukava, mis käsitleb ka rattatranspordi arengusuundi ning kirjeldab riigi rolli rattakasutuse edendamiseks linnades. Säästva liikuvuse arendamist toetab tugevalt ka Euroopa Liidu 2021 plus finantsperiood, kus erinevate transpordiliikide parem integreerimine ning inimeste vajadustest lähtuv liikuvuspoliitika on seatud prioriteediks. Säästva liikuvuse suurendamine linnades panustab ühtlasi Euroopa Liidu välisõhu ja kliimaeesmärkide saavutamisesse nii aastaks 2030 kui ka pikemas perspektiivis aastaks 2050. Vaatates mõjusid, siis eraldi jalgrattateede rajamisega ongi otstarbekas alustada suurematest linnadest. Seda eelkõige seetõttu, et linnades on suurem liiklustihedus ja see läbi ka suurem võimalike rattakasutajate osakaal ning suurim positiivne mõju keskkonnale, tervisele ja õhusaastele. Selles vastuses mainisime siis seda, et majandusministeeriumis käib töö 2021 plus arengukava väljatöötamiseks. Tänane transporti arengukava aastatel 2014-20 perioodiks võeti vastu juba veebruaris 2014. Ja eraldi seisvat jalgratta osa selles ei ole. Aga jalgratta kasutuse osakaalu tõstmise olulisus on erinevate peatükkide all ikkagi välja tulnud. Seda peamiselt siis ühe osana soovist saavutada muutus liikumisviiside jaotuses säästlikumate liikumisviiside eelistamise kasuks. Peamiselt näeb tänane arengukava jalgratta kasutuse potentsiaali linnalise liikuvusosana, see hulgas vajadus selle mugavaks ühendamiseks teiste liikumisviisidega, võimaldas sujuvat ja mugavat erinevate liikumisviiside kombineerimist. Ja samuti on seda mainitud ka liiklusohutuse aspektist vajadus tagada kõigile liiklejatele ja loomulikult siis ka jalgratturitele ohutu liikluskeskkond. Kolmas küsimus. Kui suur on jalgratta kasutuse edendamise eelarve? Vastus.
Selleks, et riik saaks panustada jalgrattateede arendamisse, on vajalik linnal sellekohase strateegia olemasolu. Näiteks Tallinn võttis Tallinna rattastrateegia 2018-2027 vastu aastal 2018, mille eesmärk on, et 10 aasta pärast teeks 10% linlastest oma igapäevased linnasõidud auto asemel jalgrattaga. Ja strateegia näeb ratturite olukorra parandamiseks ja tervikliku rattatee võrgustiku rajamiseks vajadust teatud kohtades linnaruumi ümber jagada ja teha kompromisse erinevate liikumisviiside vahel. Kohaliku omavalitsuse rattastrateegia olemasolu võimaldab ka riiklikul tasandil teha jalgratta kasutuse edendamise eesmärgist lähtuvalt teadmiste põhisemaid ja terviklikumaid investeerimisotsuseid. Arvestades Tallinnas liikuvusest tekkiv õhusaaste hulka kogu Eesti kontekstis, võib olla tõenäoline, et rattateede põhivõrgustiku rajamise toetamine on üks efektiivsetest meetmetest, kuidas vähendada perioodiks 2030 ning ka 2050 süsinikdioksiidi ja lämmastikoksiidi saaste hulka ja tõsta välisõhu kvaliteeti. Viidatud näitajate täitmiseks siis pikas perspektiivis aastaks 2030 ja 2050 efektiivsete projekte valik tuleb teha ettepanekuna Keskkonnaministeeriumil koostöös Majandus- ja Kommunikatsiooniministeeriumiga. Ja linnade rattateede võrgustike projektide toetamiseks on võimalik kasutada nii CO2 kvoodimüügi tulusid kui ka perioodi 2021 plus struktuurifondide rahastust. Riikliku transporti infrastruktuuri arendamise investeeringute kavasse kuulub mitu mastaapset säästva linnalise liikuvuse, sõlgas jalgratta kasutuse arendamise fookusega projekti, mis viiakse ellu koostöös kohaliku omavalitsusega. Ja toon ka mõned näited käimasolevates projektidest. Esiteks Gonsiori tänava rekonstrueerimine Tallinnas, kus pööratakse tähelepanu kõikide liikumisviiside paremale kasutusele, mida riik läbi struktuurifondide toetab ligi 5,5 miljoni euroga. Töös olev projekt on Vanasadame kesklinna vahelise liikuvuskeskkonna arendamine ehk Tallinna peatänava projekt, millega pööratakse tähelepanu kesklinna avaliku ruumi kvaliteedile ja sealhulgas ka rattateedele. Tallinna peatänava arendamine on rattakasutuse osakaalu tõstmise ja seda toetava hea linnaruumi saavutamiseks märgilise tähendusega projekt, mis tõttu on planeerimisel oluline hoida säästva liikuvuse fookust ning püsida projekteerimise ajagraafikus, et kindlustada projekti realiseerumiseks vajamine või Euroopa Liidu struktuurfondi rahastus summas 8,6 miljonit eurot. Ja loomulikult on oluline ka nii nimetatud raudtepeatuste meede, millega rajati muulgas mitmeid rattaparklaid raudtepeatustesse, erinevate liikumisviiside paremaks ühendamiseks ja kogu see raudtepeatuste meede kokku oli siis 12,7 miljonit eurot. Ma tänan ja sellega on kirjalikult esitatud küsimused vastatud. Küsimused ministrile. Joko Alender, palun. Aitäh selle ettekande eest. Minu kokkuvõte oleks küll kahjuks, et sellist terviklikku strateegiat ei ole. Taanis ja Eestis oli teise maailmasõja eel jalgratta kasutus täpselt võrdsel tasemel. Sealt on taanlased nii-öelda mõistliku ja eesmärgistatud tegevusega kõvasti eest ära tormanud. Taani pealinnas täna 65% sõitudest jalgrattaga. Aga lähemalt näide meie naaber Soome on vastu võtnud riikliku jalakäigu ja jalgratta kasutamise strateegia aastaks 2020 soovivad nad, et 20% kõikidest liikumistest tehtaks jala või jalgrattaga. Milline on Eesti eesmärk? Aitäh! Ja nagu ma mainisin, siis meil on vastu võetud dokument transpordi arengukava aastateks 2014-2020, see lõpptähtaeg on siis sama nagu Soomel aastal 2020, see võeti vastu veebruaris 2014. Ja seal on siis sihttase aastaks 2020, et jalgsi ja rattaga tööl käimise osakaal oleks 25%. Aitäh! Toomas Kivimägi, palun! Aitäh, härra juhataja, väga lugupeetud minister! Et tuleks rohkem jalgrattureid tänavatele, selleks on väga oluline turvatunne, kui nad jalgrattaga sõidavad. Ja paari nädala eest me arutasime majanduskomisjonis Eesti Jalgratturite Liidu, Eesti Linnaratturite Liidu ja ka Eesti Triatloni Liidu poolt tehtud ettepanekut liiklusseadusesse, et jalgratturist mööda sõites peaks olema külg vahe minimaalselt 1,5 meetrit. Minu arvates igati mõistlik ja põhjendatud ettepanek, aga mind väga üllatas tegelikult ministeriumi ametniku seisukoht, kes ütles, et see ei ole probleem, kuna tegelikult õnnetusi ebapiisava külgvahe tõttu on juhtunud ainult võib-olla 2 tükki sel aastal. Et minu väide on see, et inimene ei tunne jalgrattaga sõites turvaliselt pelgad siis, kui juhtu õnnetust.
Ma arvan, et 10 jalgratturist 9 ei tunne turvaliselt, kui rekka möödub neist maantel poole meetri kaugusel. Külgvahe mõttes. Õnnetust küll ei juhtu, aga keegi turvalist ei tunne. Mis on sinu seisukoht selles, et kas võiks kehtestada liiklusseadus sätte, et jalgratturist möödudes külgvahe peaks olema minimaalselt 1,5 meetrit? Aitäh! Kehtiva seaduse kohaselt peab möödumisel hoidma ohutut külgvahet. Ja see kehtib nii auto möödasõitmisel autost kui ka auto möödasõitmisel jalgrattast. Ja kuivõrd liikluses on olukorrad erinevad, siis ohutu külgvahe on määratlemata õigusmõiste. Nüüd majanduskomisjonis majandusministeeriumi poolne esindaja lähtus ka Eesti Valdade ja Linnade Liidu seisukohast, et kohalike omavalitsuste teedel ei ole piisavalt ruumi, et 1,5 meetrist külgvahet tingimata hoida. See tingiks vastassuunas möödumisel, mida ka linnas on väga keeruline teha. Ja probleem tekib just väiksematel ja kitsastel maanteedel, kus võib tekkida olukord, et seaduslikult ei olegi võimalik ratturist mööduda. Kui võtta tee laius ja sealt maha arvestada auto ja jalgratturi laius, siis 1,5 meetrit külgvahet ei pruugi olla piisav kitsamatel teedel, et üldse seaduslikult möödasõitu teha. Nii et me peame lähtuma sellest, et piisav möödumisruum on ka erinevatel sõidukiirustel erinev. Aitäh! Heidi Purga, palun! Aitäh, hea eesistuja, lugupeetud ettekandja! Ma tahaksin väga palju rohkem rattaga sõita, kui ma siiamaani saan seda teha, eriti Tallinna kesklinnas liikudes. Sest rattastrateegiat ei ole rakendatud. Tallinnas sõidab kokkuvõttes linnas inimesi alla 2% jalgrattaga. Stockholmis on liikumise osakaal 10 aastaga tõusnud 70%. Soomes on sama näitaja üle 10%. Ja kui te rääkisite transporti arengukava kohasest eesmärgist, mille number oli teil kõnes märgitud 25%, siis kas te teate, kui palju on see protsent praegu? Või kui suur see protsent on praegu? Aitäh küsimuse eest, et ma kuulasin tähelepanelikult arupärijate poolsed sissejuhatavad kõnet ja panin tähele, et Yoko Alender tunnustavalt ütles paar sõna Tallinna rattastrateegia kohta aastateks 2018-2027, et antke veidi aega neil oma strateegia ellu viia ja kindlasti ka riigi poolt tuge sellele rattastrateegia ellu viimisele saab olema. Nüüd täpsem faktiline küsimus, et kui palju praegu on jalgsi ja rattaga liikumise osakaal tööle käimisest, siis sellist asja mõõdab Statistikaamet. Ja Statistikaamet ütleb siis seda, et jalgsi ja rattaga tööl käimise osakaal Eesti inimestel aastal 2017 oli 19,3%. Aitäh! Liina Kersna, palun! Suur tänu, hea juhataja, austatud minister. Ma jätkan laste vähese liikumise teemal. Uurimised näitavad, et Hollandis nendest lastest, kellel kool on 5 kilomeetri kaugusel, üle 80% lähevad kooli jalgrattaga. Meie oleme viimastel aastatel väga palju raha suunanud koolireformi ära teinud piirkondades koolide renoveerimisse, uute koolimajade ehitamisse. Minu küsimus on, kui palju on Majandus- ja kommunikatsiooniministeerium sel teemal teinud haridus- ja teadusministeeriumiga koostööd, et nendesse renoveeritud koolidesse või ka uutesse koolimajadesse saaks turvaliselt jalgrattaga sõita? Aitäh! Aitäh! Ma usun, et mingil tasemel, kui on neid uusi koolimaju, ilmselt peate te silmas siis riigigümnaasiumid projekteeritud, on mõeldud ka riigigümnaasiumide vastavusele tänapäevastele ootustele. Nüüd majandusministeerium on teinud kohalike omavalitsustega läbi maanteameti päris korraliku koostööd, et kõik lapsed jõuaksid kodust kooli, sõltumata sellest, kui kaugel nad oma lähimast koolist asuvad. Ja selle nimel on siis otsitud sünergiat koolibusside võrgu ja maakonna ühistranspordi vahel. Ja see sünergia on aasta-aastalt aina parem olnud. Et silmast tuleb pidada, et Eestis on ka päris mitu kuud, kus jalgrattaga
ükski laps sõita ei saa, et heal juhul võiks asendada Soome kelk. Ja sellisteks kuudeks on meil ikkagi seda koolibussi võrku maalastele käigus vaja hoida. Aitäh. Külliki Kübarsepp, palun. Aitäh, hea esimees. Hea minister. Eks kergliiklusvõrgustiku terviklikkus on vaadates erinevaid omavalitsusi lähenemisi väga erinev. Ja siin riigireformi probleemkomisjonis oli meil aruteluks see, et on alustatud ruumiloome teadustamise koostööprojektiga, mis oli Riigikantselei juures. MKM-ilt oli ka vähemalt 5 ametnikku, kes oli sinna töösse kaasatud. Kas ja millised olid MKM-i ettepanekud ruumiloome ekspertkomisjonile, kuidas võiks kergliiklus võrgustiku tervikuna lahendada, sest ma saan aru, et peateema ei ole enam see, et omavalitsus oleks ainu arendaja, vaid oleks ikkagi riigi ja omavalitsuse kohalike inimeste koostöö väga selgelt defineeritav. Aitäh. Tänan küsimuse eest, et see on nii detailne küsimus, et need MKM-i ettepanekud ruumiloome ekspertkomisjonil on esitatud kirjalikult ja need samad ettepanekud saan ma teile edastada ka kirjalikult. Aitäh. Jürgen Ligi, palun. Aitäh, proua minister. Ütled Tallinna linnavalitsemine, mõtled Keskerakond. Minule sõideti mitte esimest korda Tallinna bussiga sisuliselt otsa ja minu protestid leidsid lihtsalt mõnituse linnavalitsuse poolt ja bussifirma poolt. Viimase siis kirjama adresseerisin linna peal isiklikult ja palusin tal isiklikult vastata. Vastas Enno Tamm. Suuliselt ka palusin. Olge, kas te ise ei ole tulnud selle peale, et laseks enda eest vastama Enno Tamme või siis vastupidi ütleksite oma erakonnas, et oleks natuke ratturi sõbralikum ja viisakam linnakodanike vastu isegi, kui nad on volikogu liikmed. Aitäh. Aitäh küsimuse eest. Nagu te näete, kui minu käest küsitaks, olen ma alati ise vastamas. Aga nüüd tõsisemalt, et kui on liiklusõnnetus, see ei tulegi kirjutada linna peale, vaid seda liiklusõnnetus, kus rattur on viga saanud, peab lahendama politsei. Ja ei, õnnetust ei olnud. Aha. No siis ma ei saanud siis täpselt küsimust aru, et kui õnnetust ei olnud, mis siis oli, vabandust. Jüri Jaanson, palun. Aitäh, austatud minister. Jalgratas liikumisvahendiga, nagu ka Soome kelk liikumisvahendiga on sellised liikumisviisid, kus kasulik on ühendatud kasulikuga, ehk kasulikus ruudus, et ühiskondlik vajadus saab kaetud ka terviseesendusega, terviseseisu kasulik. Nüüd küsimus ongi selles, et kui palju me seda riiklikul tasandil näeme, ehk siis kui palju riiklikul tasandil me erinevad siis ministeriumid teevad koostööd ühise eesmärgi nimel, näiteks ütleme haridusasutuste jaoks, siis ettevõtjate jaoks, samuti siis kultuuriministeriumil kui liikumisharrastamise kasvatamise eesmärkide jaoks. Et kas ministeriumite vahel on mingisugune ühine töögrupp selle probleemi ütleme, lahendamiseks, et liikujate, rattaga sõitjate Soome kelgu ja nende liikujate... Küsimus, palun, aeg on ammu täis. Ma tänan. Ma tänan küsimuse eest ja tõepoolest kõigi selliste suuremate strateegiate puhul või ka arengukava puhul, nüüd praegu transpordi arengukava 2021, et see ei sünni ainult majanduskommunikatsiooniministeeriumi spetsialiste parima teadmise pinnalt, vaid kõik need dokumentid lähevad kooskõlastusringile kõigisse asjaomadestesse teistesse ministeeriumitesse ja haridusteadusministeerium on senimaani alati olnud üks aktiivsemaid tagasiside andjaid. Nii et see koostöö on olnud hea ja ma olen nõus sellega, et kui me teeme, soodustame juba lapse east aktiivse liikumisviisi valikut, siis see hea elustiil kipub inimestele omaks jääma ka edaspidises elus. Aitäh. Rohkem Riigikogu liikmetel küsimusi ei ole. Aitäh, minister Kadri Simson. Avan läbirääkimised Joko Alender arupärijate nimel, palun. Aitäh,
Hea esimees, austatud minister, head kolleegid, kes te olete jäänud meid kuulama. Saime ülevaate sellest, mida Euroopa Liit on püüdnud teha, et eestlasi liikuma aidata. Saime ülevaate sellest, et hästi palju on ehitatud jalgratta teid kaunisse Eestimaa rohelusse. Küll aga ei saanud me ülevaadet sellest, mis siis tegelikult linnalises piirkonnas toimub. Pealinna kohta öeldi, et antke aega. Anname kindlasti. Aga ma jään enda juurde ja arvan, et kindlasti peaks riiklikul tasandil mitte rääkima pelgalt transpordi arengukava väikse osana jalgratta liikumisest, vaid võtma eeskuju näiteks meie naabritelt Soomes, kes on eraldi teemana, kuna see on niivõrd oluline tervise teema, koostatud arengukava just nimelt jalakäimise ja jalgratta kasutuse edendamiseks. Et huvitav oleks ministri käest küsida, kui mul oleks veel üks küsimus, ma küsiksin, et kui suur on olnud see protsent, mis siis on läinud investeeringutest meie elukeskkonda just nimelt jalakäigu ja jalgratta kasutuse tarvis, kui me saime faktidest teada, et viiendik liikumistest just nimelt tehakse jalakäies, jalgratast kasutades. See lükkab ümber ka siin hiljuti või ka meedias Eesti Ekspressi vahendusel olnud jutuks, et ainult just kui 1,5% on terved ja suutelised jalgrattaga sõitma, et see huvitabki nii väheseid. Tegelikult faktid lükkavad selle ümber. Need näited, mida me kuulsime nii ministri suust, see statistika, kui siin ka osade küsijate suu läbi, need näitavad seda, et eestlased tahavad sõita jalgrattaga. Meie lapsed tahavad sõita jalgrattaga ja meie täiskasvanud tahavad sõita. Ja ma arvan, et see, et me siin saalis seda ka arutame, näitab ka seda, et see on riikliku tähtsusega küsimus. Taani jällegi on uurinud väga täpselt ka seda majanduslikku poolt, mis olgem ausad, tervise kõrval või tervisega koos on üks peamine põhjus, miks on nii palju riiklikul tasandil teistes riikides investeeritud just nimelt jalgratta kasutuse edendamisse. Taanlased on arvutatud, et iga investeeritud euro toob 8 tagasi. Soomlased on teinud sarnaseid arvutusi. Ja see tagasi tulek, see loomulikult on väga suures osas just nimelt tervise kulude kokkuhoid. Sest kui inimene igapäevaselt oma liikumistest teeks pool tundi tööle rattaga, pool tundi koolist tagasi, siis see oleks juba täiesti hea liikumine. Ja samuti tahaks kuulda sellest, mida puudutas kolleeg Kersna, selles arengukavas kindlasti peaks eraldi käsitlema laste ja noorte liikumisi. Riik toetab praktiliselt nii lasteaedade kui koolide rajamist kõikjal. Kõikidesse nendesse toetusmeetmetesse on võimalik lisada nii-öelda kriteeriumeid. Kas on arvestatud, kas on arendatud just nimelt jalgratta ja jalgsi käimise turvalisust. Jällegi hiljuti näide Viljandist kohaliku omavalitsuse enda soovil tehti koolide ümbrused korda, et oleks siis turvaline liikumine, aga ma arvan, et me ei saa seda jätta nii-öelda juhuse hooleks ja loota sellele, et kõik kohalikud omavalitsused sellega omal käel hakkama saavad ja toetaksin ikkagi seda, et me riiklikul tasemel päriselt selle teema ette võtame, sest nagu öeldakse, istumine on meil uus suitsetamine. Jalgratast saavad endale kõik lubada. See on võrdsete võimaluste pakkumine, aga riigi roll on ka siin rajada selline keskkond, kus neid tervislikke valikuid on võimalik teha mugavalt. Sest olgem ausad, kui su majas ei ole jalgratta hoidmise kohta, kui sul ei ole koolis jalgratta hoidmise kohta, kui sul ei ole töökohas hoidmise kohta, kui jalgratta teed lõpevad suvalises kohas, on auklikud, kui neid talvel ei puhastata. Näiteks, kas meil on selles samas riikliku strateegiaks saaks kirja panna, et nii nagu me automaatselt eeldame, et meil on autoteed puhastatud, siis enne seda võiks olla puhastatud jalgratta teed, siis oleks meil mugavam teha neid valikuid, mis on meie tervisele kasulikud, mis on meie riigile kasulikud. Aitäh! Rohkem sõnavõttu soovi ei ole. Kas minister soovib midagi öelda? Ei soovi. Lõpetan selle päevakorrapunkti arutelu. Vaba mikrofon. Märt Sults, palun. Head kolleegid, täna tahaks rääkida
ja selgitada haridusteemasid. Ja üks selle haridusteema punkt, mis praegu hästi kuum on see, et haridus üle viia 100%-liselt eesti keelseks. Aga mida on selleks vaja teha? Esiteks kõik, mis on tegemata ja mis on praegu nagu untsu lastud minna. Esiteks on tarvis üles otsida need keeleteadlased, need õppejõud, kes kunagi omal ajal töötasid välja keeleõppemetoodikad ja kuidas moodi õpetada inimesi keelt tundma ja keelt rääkima. Kui need inimesed on uuesti üles leitud, need on motiveeritud või koolitatud või kuskile väljas poole Eestit saadetud õppima ja saanud need metoodikad jälle omale kätte ehk omandatud, siis peaksid nemad hakkama koolitama neid õpetajad, kes hakkavad koolitama õppureid. Tähendab õpetajate kategooria, ehk see vahelüli on täielikult jäetud nagu tegemata ja jäetud nagu juhuse hooleks. Raha ei õpeta mitte kedagi, hoone ei õpeta mitte kedagi, õpetavad need inimesed, kes seal sees on. Ei õpeta ka arvuti mitte kedagi. Tähendab, kui ei ole õpetajad, ei ole meediumit, ei ole eesmärki, ei ole motivaatorit, ei ole edasikiskujat, ei ole vedurit, siis asi edasi ei liigu. Järelikult on tarvis akadeemiline personaal välja koolitada ja akadeemiline personaal hakkab koolitama koolitajad välja. Antud juhul, kui see vahelüli on tehtud, alles siis saab hakata rääkima sellest, et mis astme koolitajad on välja koolitatud, kas gümnaasiumile, põhikoolile või alusharidusele. Ja vastavalt niimoodi hakata need välja jagama. Erialaliselt kuidas? Mina olen ise erialalt keemiaõpetaja. Mind on tarvis koolitada näiteks keemikuna vene kooli. Tähendab, see võtab jälle aega. Nii et põhimõtteliselt, et mina saaksin vene koolis või vene lastele anda eesti keeles keemiat, ma pean oskama ka siis neile selgitada seda keemiat vene keeles, siis kui nad mõnest asjast aru ei saa. See on Taani näide, et tähendab, et kaks õpetajat on klassis, kes annavad üksteisele vaheldumisi teemasid üle, et pool tundi räägib üks, pool tundi räägib teine teises keeles, aga samal ajal nad sekkuvad oma vahele. Kui mõni sõlmpunkt tekib ja laps ei saa enam mõnest kohast aru, siis sekkub teises keeles õpetaja. See eeldab seda, et see õpetaja, kes klassis on, või need õpetajad, kes klassis on, valdavad mõlemad keeli, olgu see siis inglise keel, eesti keel, saksa keel, eesti keel, prantsuse keel, eesti keel või vene keel, eesti keel. Üks asja kõik kumb, aga nad mõlemad, kes on klassis, peavad valdama mõlemaid keeli. Kui nad seda ei tee, kukub asi kokku. Järelikult see raha suunamine või raha andmine keeleõppesse on tühi raha põletamine, sellepärast, et seda ei kasutata otstarviliselt selleks, mis annab tulemust. Tähendab, siit ma järeldan jälle reaalainete inimesena, et tulemust keegi ei tahagi. Tähendab, kui tulemust oleks tahetud, siis oleks kogu Eesti juba ammu rääkinud eesti keeles ja vastavalt selles keeles, mida me riigikeeleks oleksime nimetanud. Aga kuna seda tulemust ei taheta, siis järelikult põletame. Ja põletame suuri rahasid. Nii, kust me pihta peame hakkama? Koolitajate koolitamisest, siis vahelülid ehk õpetajate koolitamisest, kes koolitavad õppureid vastavalt kas gümnaasium, põhikool, alusharidus ja nii edasi. Lastevanemate koolitus, kõik need on tegemata ja katmata. Üksikud koolid, ütleme nõnda nimetatud eliitkoolid, koolitavad sunniviisilised lapsevanemaid. Sinna hulka kuuluvad nii Prantsuse Lütseum, nii Tallinna kunstigümnaasium, nii Inglise kolledž, kes koolitavad õpetajad, koolitavad lapsevanemaid õhtuti, et lapsevanemad oskaksid rääkida selles keeles lastega, mis koolis nõutakse. Ma ei pea silmas mitte võõrkeelt, ma pean silmas eesti keelt või matemaatika keelt või ajalookeelt. Laps peab olema võimeline kellegile toetuma. Kui tal kodus ei ole autoriteeti, kelle peale toetuda, siis on asi väga nässus, sellepärast siis tal üldse ei ole mitte millegi vastu autoriteeti. Nii, kui ma nüüd kogu selle juttu kokku võtaksin, siis tänane propagandistlik jutt, et omsest eestikeelsele haridusele ei oma mõtet. Sellepärast sul on kaadrit vaja vähemalt 3 aastat valmistada. Või siis, nagu härra Freud ütles, ehk psühhoanalüütik Sigmund Freud, sugutung ja surma hirm paneb kõik asjad liikuma. Aga hirm on väga halb nõuandja, sugutung see vastu algab pihta alles puberteedi lõpus. Aitäh teile! Kohtume homme. Vahest mul tekib mõte, et miks vaba mikrofoni ajal peab juhataja siin istuma. Kui vaba mikrofon, siis las lähevad, räägivad, mis tahavad, Anja. Absoluutselt, sul on õige, miks sa minuti pärast paned? Sõttu oleks jätkud vähemalt.